Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. إن الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما وبعد، إن أصدق الحديث كلام الله وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يا عباد الله، براد خوشوی او خوشکی مجی اوید داریم گل دنگی منه. راستی ئەوڕۆ لە سێ جارە من فکرە خۆ گۆڕی ئەس بەعسە چ بکەم. سێ جارە دێ بەعسی وای کەم، دێ بەعسێ ئەوێ ئەمرێ خودی پێغەمبەرا بشکینی، دێ بەعسی چ بکەم. تەلەفۆنێک بۆ من هات، دۆستێکی قەدیم گوتە دکتۆر سلێمانم گوت، گوت یا شێخ بیراتە تێت چەند ساڵ پێشمەکە و ئەس تازە و عایلە خۆ ببینە مسلمان. گوتتە نەسحەت کچا من کرد، زۆر زیرەک بوو، کە گوتێ من پێخۆشە گەڵک بخینە ببێ دکتۆر، چونکی چل وڵاتی غەربێ و چل وڵاتی ئیسلامە ژنێت مسلمان احتیاجی دکتۆرێت ژن بەسە بڵا ژن نەچنە نەک دکتۆرێت مێر ببە مسلمان. تو مسلمانی تازە بێ مسلمان هەم بۆتە خێرێکی مەزنە ببیە دکتۆر و ببێ دکتۆری ژنا و هەم بۆتە مەسڵەحەتا دنیا ژێتێ. من گوتە ئێ چ بوو؟ گوتە گوت ئەس چ جارا خەبەرێ و بیر ناکەم شەرمی ئەس بخینم ببمە دکتۆرە مساعدە ژن مسلمان کەم لە باژێرە نیوە. من گوتە ئێ گریان هاتە. گوتە بەلێ کچا من دەرەجەیەکی زۆر بڵێم هینا، یەک طبيعة طلبة شوائد و چوو بووە چوو کلیەتەوە. ئێ دڵێم زۆر خۆش بوو، الحمدلله و شکر. گوتە پاشی من بمێتە هەفتەیەک پێش نۆکە چونکی و پاشی هەفتەیەکی خدای بۆ خۆ عمرێ 19 ساڵ. ف وتە من هەوارە خۆ بۆ خودەیە هینای، وتە ژی بڵا ڕێکە تەلەفۆنێ ئەز زۆر عجزم، چونکی ئەو گوڵە ئەو کچە گوڵا دڵێ من بوو، شیرینیا سەدەوی من بوو، ڕۆناییە چاوی من بوو و مسلمانێکی گەلە باشی. من پێ خۆشە دوسێ کەلیمە یا من باخۆ تا بڵێ من فەرح. یا رب خدا از خوش عزیزم از چی بێژم. من دەست پێ کرد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. İhtiram û izzet hate Quranê de jî bo o kesî ye, bo Xuda ye, Ellezî biyedihî el-mulk. Sahib nebe kes lêre sahib nebe. Ne ez ne tu ne kes. Roja qiyametê kî hemid mirin ew erde hemid ê mîne wa. Xuda dê gaz ket limenil mulk. Kanê ew digotin ew ezewiya min e, ew qesra min e, ew gundê min e, werin lê bibine sahib. Bes hîn çi cara sahib mulk nebe. Hewce niye tu Xudê serbistan mulkekî, zewiyekî Mirov dilê însanê ku xwe bidê dîtin li ser vê dinyayê. Ku ew dinyaya, ku ew mulke mulkê Xuda ye. Limenil mulk. Zanin? Ve huve ala kulli şeyin kadir. Ellezî xeleqel mewte vel heyat. Ew, ewê ku dinya û qiyamet dest dane dibêjin Ellezî xeleqel mewte vel heyat. Pêş jiyanê mirinê çêkir Xuda. Miriyên pê jiyanê xwe. Tu miriyî bûyî Xuda ruh da te jiyana xwe. Liyebluwekum eyyukum ehsenu amela. Xuda dibêjî min tu bi mirî zîndî kirî bo yek tişt da ez te tecrübe bikim. Eyyukum ehsenu amela. Kê amelê wê baş in, kê ehlê cennetê ye, kê ehlê cehennemê. Min got ê berê xwe bidê. Ez jî eciz im bo. Bes ema hemiya ezîzê dime dibêje. El-mewtu te'ti bexteten. Mirin re'sen pêtin, îcazê kesî wernade. Ve kullu nefsin zâikatul mewt, hemû nefsek dê bi tama mewtê bikêşe. Wellahî rojek dihêt ne şê xwe bişik. Min got ew xwe, min got rojek tu jî dihê ne şê xwe bişik. Li serê te şon. Rojek dihêt cilkekî spî dêkene berîka te, berîka min, berîka hemû însanan. Ew cilkê spî çi berîk pê we nîne. Tiştekî neşê bixwe. Van îlla amelê. Lê te ben, lê mirov ben li rêkê. Eger mirov ehlê biheştê bê dê gaz ke dê bêjî Fahim zû ben, zû ben da ez ê biheştê ji pê çawa xwe bibînim, ecele herin. Ew ê ku ehlê biheştê nebî dê gaz ke dê bêjî Xwedê piçek hêdî herin. Çikî ehlê ezabê pê çawa xwe bibînim. Ve li ber hindê Peyamber sallallahu aleyhi ve sellem bêjî malê te dike te hê trombîla te trombîla te ben ya her tiştek be. Aîla te xoşewîstirîn kesê te çi jina te ye çi dayik û bav in çi bira ye çi xîşk e çi dost e hemû dike te. Bi te wêrê hêrina wan. Neşên çi bo te bikin. Di deha wê ne koçalê de her kes dê zifta mala xwe semanê çare xwe. Feqîr Feqîr Silêman Geylanî dê çi kir? Bîra te çi ye? Dê çi dike xwe wê ve rojê? Te çi kiriye? Çi dike xwe wê ve? Belê xwe dê çavayî kurdê tu Umê hewl bide xwe û çi xizmeta ji bo Sultan bike. Emrê me û desthilat. Ew ê baş bizane. Mirin umrê nizanet. Here qebristanê li umrê çend rojî û çend mangî û çend salî dê bî. Nebêje wela hêşta wextê maye ez dê paşê dê sima hecê. Wellahî eger tu webêje tu mirovekî bêeql î. Heqeten. Walla hêşta wext min e. Kî wext da te? Kê dê şêtin bêjî tu heta noke di şitgehê mala xwe nalê xwe. Werin li min bipirsin. Nexweşê min ez ê biaxivîme neşiya cewaba kelîma me tewavî te tewê mire. Mirê nizanî tu cahil î. Bes aye dê se çi mire? Dê se helal e mire? Dê se heram e mire? Dê berê xwe dê şeref û namusa alemê? Dê malê alemê xwe? Dê qedrê jina xwe key? Dê qedrê piçûkiyê xwe key? Jin dê qedrê mêrê xwe ket? Dê se çi mire? Ewa muhim e. Ne mirin, hemû dê mirîn, hemû ji dê me bi cih hêlin di qebrê de. Deqîqa peyê wan xirrên lê hate ser qebrê diçin, ew guhê te dê guh lê peyê wan. Serê xwe dê bilind ke dê bêje, Rawestin da ez jî gengo bim, Xuda dê gaz ketê kêla. Dinya te tewaw bû. Axirete noke de bo te dest pê kir. Eger tu gaz ketê neçin, min bi cê nehêlin. Xuda dê bêjte eger te jî bi cê nehêlin neşên çi bo te bikin. Tu emelê xwe bike. Muhale bike. Xwe wekî misteheq bike. Emel pêk be. Xwe ji heram dûr ke. Îcar çi helal e, çi heram malê xelkî ye. Çi xeybet e, çi berê xwe dine şeref û namusa alimê, çi bi telefon û facebooka geksêd alimê ba xwe. Xwedê ew ê geksêd alemê facebook û mezbûka ba xwe. Rojekê dige kiça we jî ax be, rojekê xwîşka we jî ax be. Cahilî ne. Rica min ew e. Min gela xweş dibû. Wekî em zanin pê xweş e hemû ehlê behiştê. Berê xwe dê min dixwast çend nesîheta li xwe li hingo bike. Çunkî tu zane kê zanê rojê çend nefer e. Îhsaiyatê dinyayê dibêjî her rojê 5 mîlyon nefer. Kê dibêjî ku tu sibay tu li yek wa pênca nabe? Kê dibêjî ez nabim? 5 mîlyon. Zane? Ew kiça ku sora û spiyayê xwe de çîte bazarê 70,000 melaiket ne'letê lê dikin heta tê te we ew jî dê mirît. Ew dayika ku îcazê te te wê kiçê sora û spiyayê xwe bide ew jî dê mirît. Ew bavê ku nesîheta hicabê kiça xwe nake, li jina xwe nake, ew jî dê mirît. Ew mêrê ku têrê kiça jina û bîste derê bê hicab û dermana xwe bide, gulavê li xwe bide da mêrê dî berê xwe bikenê, ew jî dê mirît. Bes ewa mirinekî xusaret e. Ewa mirinekî heqeten dorayî ye. Birayê min, werin da pê ku rabîne ey Musulmanê Xwedê. Li xwe hişyar bîn pêş ku ew bigeyte me, mirin. Wema kane li nefsin en temute illa bi iznillah kitaben mueccela. Hîs nefsek neşê bimrî illa bi emrê Xwedê. Nebêje welayê kiça min eger çûba doktor e çima re nemiriba. Eger cigare terk kiriba nemiriba. Ew cigare heram e teb'an. Eger miri tu bi qatil xwe mirî eger cigare mirî. Eger kiça min neçûba wê seferê çi lê nedihat. Ewa hemû dilawan. Kitaben mueccela. Xwedê yek deqîqeyekê texîr û ewê dî nabe. Qetra awa te çend e hindê dê xwe. Awa pirteqalê li xestexaneyê jî kê gotin te destê ka doktor pêş çê derê ew awa pirteqalê dide min. Min lê dayê du qum lê dan Xwedê neşefe awa. Çunkî ewê dî di berdaxê da heqê wê nebû, nisîbê wê nebû. Min ê dîti pariyê naniyê xware bi destê xwe min ê derê wî. Qetra awa te çend e hindê dê xwe. Awa pirteqalê xestexaneyê jî kê gotin te destê ka doktor pêş çê derê ew awa pirteqalê dide min. Min ê dayê du qum lê dan Xwedê neşefe awa. Ewê dî di berdaxê de heqê wê nebû, nisîbê wê nebû. Min ê dîti pariyê naniyê xware bi destê xwe min ê derê wî nade. Mirin hinde nêzîk e. Wema kane li nefsin en temute illa bi iznillah kitaben mueccela we men yuridu sewabu dunya Allah. Her kes aşqê dinyayê dê demir. Her kes aşqê dinyayê dê dinyayê demir. Û her kes aşqê cenet beheştê demir. Hîç ewla ewlayê tê de nîye. De hûno devê hesaba xwe li ew rowe, li ew rowe hesaba xwe ke dest da xwe. Xwe bigore. Heke te xwe gorî Xuda dê zêdetir te gorî. Ki Xuda ji ber xwe dibêjî, Inne Allahe la yugayiru bi qewmin heta yugayiru ma bi enfusihim. Xuda dibêjî, Em zirûfê wez'ê kesekê nagorîn heta xwe nexwaz pê te. Li ber hindê. Umarê bi jiyana xwe neke. Nebêje weşta bikin û te sehê paşî dê heqê mişkîleniya muhimmiya ewa umara bi jiyana xwe neke. Mirin û kew gewreyiyê nizan. Zane da gunahek te kir tewbeyê kir. Wek te tewbe kir çakî kê bike dawê gunahê pak bike. Amade bî divê daimen amade bî. Wellahî wellahî em der dijîn bo vê yekê. Ew tiştê ku min xwe xistî şeveka min xwe xistî. Kêm dawê xwe qebûl bike. Dinyayê neke. Azîzê xwe rêzdara xwe neke. Munteha, Melaketê Xwedê got û bera da. Li ber hindê mirov tewbeyekî dike, hûn tewbeyekî emelekî baş dike. Yek hate nik pêxemberê got ya Resûlullah mete saa? Got ya Resûlullah ey pêxemberê Xwedê. Hingî roja qiyametê bû. Çi got ku pêxember? Fema a'dadte leha, te çend xwe bo amade kiriye? Te çend xwe bo amade kiriye? Erê gunda dê rêkê dê rêka awa alemê têkiliya Dagistanê te awa gotawa dê wê rêkê mir. Ya heqê kesekê pişta xwe te hêdayê çiya malê. Dê wesa mire, dê sto mire, ya ger tekê te xwe telefonê dê wesa mire, ya çayê xwe da şerefa alemê xwe tê ra telefon mire, û reşî dê çi ya Facebookê mire xwe te tişteke ku Xuda lê razî nebî, dê wesa mire. Wellahî wellahî zîrek ra xwe. Kelîme şehadê bîne hemîşe ihtimala we a ku şehadê kelîme şehadê. Gerekek hene lêre gerekekê lêre heye tarî bêjin qebristan. Diyana jî gerekekê heye ew jî bêjin qebristan. Gereka muhacira qebristana muhacira. Gereka nizamîkê qebristana nizamîkê. Ronikî dîkê wî gerek. Bike neke heta hetayê em tu yê bo hêre dirust be. Ez bo hêre em kes bo hêre dirust nebe. Dayik û bavên me Adem li biheştê. Li ber hindê em jî yan dê gerê ne biheştê ge dayik û bavê xwe yan dê li gel cehennemê ge dostê xwe. Cehennemê were çi? Ber hindê bira wellahî dinya hindê nayê. Mirov dinyaya axireta xwe dinya xwe. Muhawele neke wez'ê xwe wez'ê dinya xwe negore bo axireta xwe. Zanin? Daîmen muhawele bike ji dînê xwe nehêle bo xatira dinya xwe. Dinya xwe wiha bihêle bo xatira dînê xwe. Xwedê bereketê de te jiyana te, malê te, çûkê te, aîla te. Ve li ber hindê liyebluwekum eyyukum ehsenu emela. Tebarekellezî biyedihil mulk ve huve alâ kulli şeyin qedîr. Ellezî xeleqel mewte vel heyate, Ew ê ku mirin çêkiri paşî jiyan bo çi çêkiriye? Liyebluwekum eyyukum ehsenu amela, îmtîhan e. Xwedê cevabê we heta şevê kayê te çi kiriye? Heta misqala zerre û dîmoyekê zirar, xêr ya gunah li terazûyê. Hêwarê wekî tê ya mala xwe. Pêşkê min û bira hesaba xwe bike. Hesaba xwe bike ewro te ew te çend nefera girtiye wele. Ewro te qeybeta kê kiriye? Ewro te heqê kê înaye te da girtiye? Lê da ji nexwe bikir. Ewro aya kiça te çûye derê sora û sipiya û sertûr min rût. Jin jî her wisa. Ewa ku 70,000 ne'letê tê lê dikin ku ew ne'let bo dayik bava çî bo mêrê jî çî dikin. Fikir neke. Weqifûhum innehum mes'ûlûn. Xuda dibêjî dayik bava rakin roja qiyametê. Ew mes'ûl in. Ew tu te nesihet nekirine. Li ber hindê şevê wekî din we tu ev Quran ewê kir başî te jî zanî. Em hemû zanîn baş e çawa kes ehmaq e, kes dînî ye. Mirovê dîn esen çi hesab li ser e. Elef ker gunahê xwe tobeyekî bike bê ya Rebbil Alemîn ew gunah hemlê kirê min hezar car tobe anî. Û sibey li batî wa gunahiya çak bike. Wellahî mirovekî bihêr wa îza l-qubûru bu'thirat eger erd kirawa parçe parçe bû ez û hûn dê lihênê derê bo qebrana cil kir bê cil çi tê bi me danî ne illa toza qebrê. Eger lêre bimire dê berê xwe de ew çiyayê berbizîn berbizîn ew çiyayê ta çiyayê Uhud ta çiyayê Dinya rast e. Dinya navê min ta çiyayê Uhud û Uhudê dinya dike rast. Her kes berê xwe de Ya Rebbi Xuda te bi tevdîran bi çi bî? Kesê nizan. Bes çi ye? Êdî hînî wekî fîlmê sînemayî emelê xwe yê baş û xirab dê pêş bixin. Ber hingê ez hêvîdar im mirinê çi car bîra xwe nebe. Ez nabêjim tu nejî. Ez dibêjim daîmen bijî bo dinya û tu çi car nebe. Herra bixîne, xaniyekê xweş çêke, bes xaniyê xaniyê gereka mazira avê tu ji gund jî dûr neke ha. Bêje qebristan, xaniyê wê de jî dûr neke. Xaniyê xwe çêke, herra bixîne, ceheyîne bixîne, zomê xwe kenik nexîne. Herra min xwe bixîne, bibine doktor, bibine muhendis, bibine mirovê baş. Feng ma bes nîye heta nika. Feng çi nane peyda nake. Ya dê bêgunahekî kujî ya dê bêgunahek te kujî. Nanê xwediyê nan niye. Ev xwediyê canê li şerma we ma. Day ez ê bînim dayik bavê te çi niye çi niye bom bom. Ji wan ku hazir e dikên ku şuştîne maşallah xizmetan wan dikin û naxîne da. Har bû di berê muhaseba te kir. Me li ber hindê mirovê qebristanê jî dît. Bo dinya xwe bike hindikî bijî bes xelas. We bo axireta xwe hin bike ku îhtîmal e ew ê di teqê bike. We to taetê Xwedê bike ku îhtîmal e saetekî di dê bike. Ew ew saet jî dihê ta. Ew saet jî dihê. Çend mirîne wê hefteyê kesê nezanî ku dê mirin. Aqulu qewlî hâzâ estagfirullâhe lî ve lekum min kulli zembin. Amin amin velhamdülillahi rabbil alemin. الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على المرسلين والعاقبة للمتقين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Bi xweş e ez Xuda rızqê me neêtiye destê însana illa destê te da Rabbil Alemin. Ya Rabbi Xuda îrê me hemî ezwac kir. Ya Rabbi Xuda me îrê me xwe hemî bê sual û cewab bide. Ne tu se'elê wê bike. Ya Rabbi Xuda tu xwe berde rehmeta xwe û wan çi cara nizane. Ya Rabbi Xuda ewê me xwe bi şîfayê bide. Ya Rabbi Xuda ewê jinê jinekî salih. Ew kiça mêrî ye Xuda jinekî salih. Ya Rabbi Xuda ewê jinekî salih. Bila sultanê jî nazik kir. Dijmiya qiyametê Mûse ela îxwanê Inna Allah ve melaiketehu yusallûne alen nebî ya eyyuhellezîne âmenû sallû aleyhî ve sellîmû لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. ويذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى. ثم لا يموت فيها ولا يحيا. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله سمع الله لمن حمده. الله الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. Dibêje.